FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste hala'o treinamentu dahuluk kona-ba kombinasaun armas. Objetivu husi treinamentu kombinasaun armas ne'e atu aumenta fíziku no mentalidade membru F-FDTL sira-nian, bainhira hasoru ameasa ruma iha rai-laran. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, husu ba membru sira atu hatudu komportamentu ne'ebé di'ak iha instituisaun ne'e, hanesan ema edukadu no treinadu. Atu hale'u ita-nia pensamentu estratéjiku ida-ne'e, imi hotu, ofisiais, sarjentu no prasa sira, komponente hotu-hotu, unidade hotu-hotu, imi hadi'a imi-nia kapasidade de kombate liuhusi treinamentu. Mas imi mós labele hadi'a, labele haluha, tenke hadi'a imi-nia komportamentu pesoál. Para labele imi iha monu ema nia matan, ema haree la di'ak. Liuliu ita-nia povu, ita-nia lideransa sira, ita-nia sosiedade sivíl sira. Hatudu ba sira dehan katak ita ema matenek, ita ema profisionál, ita ema ne'ebé edukadu. Só nune'e ita bele atinje ita-nia pensamentu estratéjiku. Responde ba ameasa oioin ne'ebé ohin loron akontese. Ema ruma hanoin aat hira karik, sira dehan, kuidadu, iha Timor-Leste, asu si'ak ida-ne'ebá. Imi tenke enraiza, hadi'a imi komportamentu loroloron nian. Tau an nu'udar militár edukadu no treinadu. Aleinde ne'e, Tenente Jenerál Falur Rate Laek mós hato'o parabéns ba komponente navál ne'ebé mak realiza ezersísiu dahuluk ho sistema modernu. Ita primeira vez ne'ebé ita fó parabéns ba ita-nia forsa sira, liuliu ita-nia komandante sira, komponente sira, ne'ebé inisiativa komesa implementa daudaun kona sistema modernu sira be prosesu tomada desizaun be militár sira-nian. Sira halo ne'e fó primeiru, ita fó parabéns ba sira, ita husu sira partisipasaun ne'e di'ak, preparasaun be para depois ezersísiu sira ne'ebé boot, halo be ámbitu be F-FDTL nian, ne'ebé ita hanaran ne'e Kobra, ita bele hala'o ona regra sira, prosedimentu sira ne'ebé iha ona ne'ebé ita halo, ne'e kapás ne'e primeira vez. Komponente sira ne'ebé mak tuir ezersísiu ne'e kompostu husi komponente terrestre, komponente navál no komponente aéreu. Denis de Melo, João Carlos, GMN.